Baik, siap belajar? Ya, sudah kalau nggak belajar pulang aja. Hanya ada dua kata. Zijn alleen maar twee woorden. Saya ulangi. Hanya ada dua kata. Zijn alleen maar twee woorden. Dan kalau kata ini bukan cuma kita ucapkan, tapi kita lakukan dalam hidup kita. En als wij deze woorden niet alleen maar uitspreken, maar ook doen in ons dagelijks leven. Percayalah, tidak ada yang sulit buat hidup kita. Geloof maar, er is niks moeilijks in ons leven. Saya ulangi. Ik herhaal. Hanya ada dua kata. Zijn alleen maar twee woorden. Yang kita harus alami, nggak cuma ucapkan saja. Die wij moeten echt ervaren, dus niet alleen maar uitspreken. Dan kalau kita lakukan dua kata ini, nggak ada yang sulit buat hidup kita, saudara. En als wij deze twee woorden echt in praktijk brengen, dan is er echt niks moeilijk in ons Kalau leven. dibalik, Maar als het omgekeerd, kalau ada di antara kita als er iemand van ons is yang langganan kesulitan, die altijd maar problemen hebben, ada orang langganan kesulitan. zijn er mensen die abonnement hebben op die problemen? Terus saya tanya, ada tidak? Zijn er zo mensen? Nah, kalau ada, Als er wel zo mensen berarti aanwezig is, orang itu tidak melakukan dua kata ini. dat wil zeggen dat deze mensen deze twee woorden niet in de praktijk hebben. Kalau cuma dua itu banyak atau sedikit? Nou, als er alleen maar twee is, dat nou veel of weinig? Sedikit. Dat is eigenlijk weinig. Mau tahu nggak? Wilt u dat weten? Kalau nggak mau tuh saya nggak mau beri sayang, saya dapatnya susah nih saudara. Als u dat deze twee woorden eigenlijk dagelijks hebben we uitgesproken, Tanpa saudara sadar, zonder dat u dat beseft. dua kata itu adalah catat. Niet maar noteren. Ja, Deze twee woorden, namanya- als u dit niet noteert, dan is dat echt jammer voor u. Dua kata itu ialah Deze twee woorden, ya ja dan amin. en amen. Kita bilang, oh, itu semuanya apa? Wat wilt u dan? Saudara bayangkan hanya dua kata ini yang bisa membuka semua pintu surga itu untuk hidup kita. Deze twee woorden alleen eigenlijk die hemelse deuren kunnen openen voor ons leven. Kok nggak semangat sih saya ngomong begini? Waarom ben je niet zo enthousiast als ik dit zeg? Hari ini saya pindah 3 kali tren loh saudara, dari Hoda ke Horwell, ya, terus ke Hoda Stasiun, dari Hoda Stasiun ke Den Haag Sentral, dari Sentral saya naik lagi ke atas, cari tram nomor 3, saya tetap semangat. Om hier te komen vandaag moet ik van het Koude naar Koude en dan naar Stasiun Hoda ya. en dan naar station Den Haag nog en daarna nog met de trein Nomor 3 3 hier naartoe. En toch ben ik enthousiast. Tetap saya semangat. En ik blijf gewoon enthousiast. Kenapa ini orang-orang utangnya banyak kali? Wat denkt u nou eigenlijk? Dat is veel stoelen en zo. Ngantuk, awas kamu. Oke, saya ulangi lagi. Ik herhaal nogmaals. Hanya dua kata ini, Alleen deze twee woorden, kalau kita katakan dan kita lakukan dalam hidup kita, als wij deze uitspreken maar ook doen in ons leven, kita akan melihat, mengalami pintu-pintu berkat surga terbuka buat hidup dan kita. zullen we echt zien dat de hemelse deuren geopend gaan worden voor ons leven. Apa tadi? Welke zijn dat? Apa? Ya dan amin. Ja en amen. Gampang atau tidak? Makkelijk of niet? Gampang, sering kita ngomong kok. Makkelijk, we kunnen het zo meteen uitspreken. Kalau saya tadi tahu musik WL nyanyi lagu Amin Amin, saya hitungin berapa kali amin tadi. Amen, amen, amen. Ik heb niet geteld. Ngitung nggak ya berapa amin amin amin. Nggak ngitung saya tadi. Ik heb niet geteld hoeveel keer hebben we die amen gezongen. Saudara, itu luar biasa loh. Het is echt buitengewoon. Ya, ini kemarin saya telepon Lili. Ik heb zuster Lili Kalau gisteren Lili bisa datang pagi ini, pengorbanannya besar betul dia. om hier te komen vandaag. Capek tadi malam sampai jam berapa belum tutup restorannya itu. Gisteravond tot heel laat moesten nog bij haar. Hari ini datang. En toch vandaag komt ze wel. Gua juga bisa datang hari ini tuh mujizat. En vandaag Tak mau nih gue wah.
Echt wonder ook. Terus saya tanya Henry, mama datang enggak rasanya? Toen dan naar broeder heen van, kom je moeder nog vandaag? En hij zei, misschien niet. En ik zei, Kenapa waarom nggak niet? datang? Saya tanya. En ik vroeg hem, waarom niet? Persiapan pestanya Hendrik nanti sore. Maar zij is aan het voorbereiden voor het feest van broeder Hendrik. Hendrik kemarin ulang tahun nomor 60. Broeder Hendrik was gisteren jarig, 60 jaar geworden. Kalau mau ngasih aduh tanya sendiri, jangan tanya saya. Als ik baru wil dan geven, dan moet u bij hem. Baru mau saya telepon gua, atau muncul orangnya, untung dia datang. Ik wil daar net bellen, maar en dan kom ze al. Kenapa saya ceritakan semuanya? Waarom vertel ik dit alles? Ternyata berkata ya kepada Tuhan itu sulit dilakukan. Blijkbaar om ja te zeggen tegen de Heer, dat is moeilijk om in praktijk te brengen. Susah atau mudah? Makkelijk of niet? Bukan berkata loh, melakukan. Dus niet alleen maar zeggen, maar ook doen. Ayo jawab. Nah itu Dit dia. antwoord. Padahal cuma 2 huruf Y-A. Gitu Terwijl saja. het is alleen maar 2 letters, J en A. Ternyata sulit. Maar het is hartstikke moeilijk. Maka itu kita menemukan fakta ini dalam hidup kita. En daarom ontdekken wij deze feiten in ons leven. Jangan tersinggung saya berkata ini. Ja, moet je maar niet boos worden als ik dit zeg. Ternyata binatang jauh lebih mudah mengalami mujizat pertolongan Tuhan daripada kita. Blijkbaar dat dieren kunnen makkelijker wonderen van de Heer ervaren dan wij. Betul atau tidak? Klopt dat of niet? Jawab betul atau tidak? Karena mereka tidak bisa berkata tidak kepada Tuhan. Omdat zij geen nee kan zeggen tegenover de Heer. Coba renungkan kalimat ini. Denk even goed na, deze woorden. Kalau saudara masih bingung, saya beri pertanyaan lain lagi. Als u nog in de war bent, geef ik u deze vraag nog. Antara kita dengan mereka, siapa yang bisa berkata tidak? Tussen Kepada wij, dus Tuhan. wij en de dieren. Wie van ons die nog nee kan zeggen tegen de Heer? Ayo kita atau mereka? Wij of de dieren? Maka itu kurang ajar, dia itu minta diberkati terus. En daarom zijn we eigenlijk onbeschoft om alleen maar gezegend wil worden. Betul Vragen om tidak? gezegend wil worden. Maka itu Tuhan tidak bisa selalu maha kuasa dalam hidup manusia. En daarom kan de Heer niet altijd almachtig is in het leven van de mens. Karena kita bisa berkata tidak kepada dia. Maar wij kunnen nee zeggen tegen de Heer. Binatang tidak pernah bisa berkata tidak di hidup mereka. En dieren kunnen dat nooit doen in hun leven. Lihat saudara hidup di negara 4 musim. Kijk, u leeft in een land met 4 seizoenen. Kalau pohon-pohon itu bisa ngomong seperti kita, Als die bomen kunnen spreken net als wij, protes nggak kalau sama masuk musim gugur seperti ini? gaan ze nog protesteren als zij in de herfst binnen gaan. Kenapa protesnya? Waarom gaan ze protesteren? Jadi kering, jelek. Omdat zij lelijk worden, kaal. Tapi mereka tidak bisa berkata tidak. Maar ze kunnen niet nee zeggen. Mereka selalu mengikuti doa Tuhan Yesus. Ze volgen altijd het gebed van Heer Jezus. Semua binatang juga selalu mengikuti doa Tuhan Ook Yesus. de dieren, die volgen allemaal het gebed van Heer Jezus. Jadilah kehendakmu, bukan kehendakku. Laat uw wil geschieden, niet mijn wil. Betul? Klopt dat? Kira-kira terjadi apa kalau pohon-pohon itu bisa protes waktu musim gugur, dia nggak mau gugur, tetap aja begitu. Wat zou er gebeuren als die bomen gaan protesteren en die, tijdens het herfst willen ze gewoon blijven zoals het was? Ayo kira-kira jadi apa? Wat wordt het? Mati, apalagi? Ja, gaan die bomen door? Ayo Wat nog cepetan meer? dong. Saya mau cepat berangkat ini ke kapel nanti. Ik moet weer straks snel naar Capella. Saya belum tahu kapan nanti ke sana ini. Saya tanya berapa orang siapa yang bisa jemput, belum ada yang jawab. Ik heb wel gevraagd wie kan mij ophalen, maar ik krijg nog geen antwoord. 4:30 saya harus ke Schiphol karena pesawat saya 9:30 balik ke Jakarta hari ini. Om 4:30 moet ik straks naar Schiphol, want 8:30 vanavond moet ik terug gaan. naar Besok Jakarta. 6:30 malam tiba di Cengkareng, jam 12 saya take off balik ke Papua. 6:30 s'avonds morgen kom ik aan in Jakarta en Malam jam 12 malam 12 uur s'nachts moet ik
vliegen naar Papua weer. Jadi saya nggak sempat pulang ke rumah anak saya minta anak saya jemput saya ngambil barang-barang dan tukar barang yang mau ke Papua. Dus ik kan niet naar het huis van mijn kinderen. Dus ik vroeg hem om gewoon de spullen mee te nemen en dan gaan we bij de airport gewoon wisselen. Tanggal 13 saya sampai Jakarta lagi. Op 13e straks kom ik weer terug naar Jakarta. Ada 2 kali kebaktian Natal, 13-14 Desember. Het zijn 2 kerstvieringen, 13e en 14 december. Minggu depan tanggal 15 tengah 6 pagi saya take off ke New York. En volgende week, 15 december, ga ik weer naar take-off naar New Ada yang mau York. ikut? Iemand wil mee? Saya sendiri. Zelf betalen. Iya dong, masa saya bayar itu. Ja, ik kan toch niet voor u betalen. Saudara dengarkan ini. Luister dit voor deze zus. Jawabannya atas pertanyaan saya tadi, kira-kira pohon-pohon itu jadi apa kalau mereka tidak mau dibuat gugur di musim gugur? Antwoord van mijn vrouw van, wat zou die bomen worden als zij niet kaal worden tijdens herfst? Jawabannya tidak mungkin protes sebab mereka nurut. Antwoord is, Enggak amin. kan niet anders. Ze kunnen niet protesteren, want ze moeten gewoon volgen. Loh betul tidak saudara? Klopt dat of niet? Tidak ada jawaban apa-apa karena mereka nurut. Geen andere antwoorden, want ze volgen gewoon. Jadi jujur ya, kalau Tuhan kita tanya, Dus laten we eerlijk zijn, als de Heer vraagt aan ons. tolong jawab semuanya ya, masuk di rumah juga. Geef nou antwoord iedereen. Hè. Bagi yang Degene die ditanyakan thuis itu, zijn. jawabannya apa Baldi dari mereka? Udah wel die straks. nggak ada. Dengar pertanyaan ini. Luister goed naar die vraag. Karena kita bisa berkata tidak, Omdat wij nee kunnen zeggen, maka pertanyaannya berarti Tuhan lebih gampang ngatur binatang atau ngatur kita. Nah, dan de vraag is het makkelijker voor de Heer om mensen te regelen of de dieren te controleren ayo jawab. of mensen? Loh, kok ragu-ragu? Waarom twijfelt u? Saya pasti singgung, itu faktanya. Je moet niet uitgesproken worden, maar dat is nou de feiten. Ada yang jawab Baldi? Nggak ada. Dengarkan ini sudah. Luister dit goed. Jangan suka nyalakan siapa-siapa, apalagi berani nyalakan Tuhan. Geef niemand schuld, laat staan aan de Heer. Kalau terjadi yang tidak baik dalam hidup kita. Als er iets niet goed gebeurt in ons leven. Amin. Amen. Siapa yang salah? Wiens schuld is dat? Kita. Het is onze eigen schuld. Orang Belanda punya kalimat yang saya paling suka. Nederlander hebben zo'n zinnetje die ik van hou. Dan saya tidak pernah ketemu kalimat ini di bahasa asing yang lain yang saya tahu. En ik heb dit zinnetje nooit ontdekt bij andere vreemde taal die ik ken. Sungguh saya tidak menemukan kalimat ini walaupun bisa diterjemahkan. Echt waar, ik heb dit zinnetje niet kunnen vinden bij andere taal, hoewel dit vertaald kunnen Oh, worden. fotonya siapa yang jawab? Kalimat itu adalah wet is wet. Het zinnetje is wet. Betul? Hukum adalah hukum. Iya. Tapi kalimat itu nggak bisa diucapkan di bahasa yang lain. Maar Betul? het Itu cuma orang kan Belanda je bisa niet berkata begitu. zeggen in andere taal, alleen maar dit is in het Nederlands. Wet is wet. Ngerti nggak kalimat itu Wet buat is orang wet. Belanda? Artinya? Loh, Ayo, betekent dat? artinya apa? Wet is wet. Hukum itu hukum. Wat betekent dat? Pokoknya ngono. Pokoknya itu harus dituruti. Dat wil zeggen, je moet het gewoon volgen. Dengar berita jam 7 pagi kemarin di Marienhoven ada apartemen hancur. Heeft u het gehoord? Wat gebeurt bij Marienhoven? Loh, saya orang Belanda kok nggak dengar berita. Kebanyakan nonton drama Korea yang sini. Heeft u dat niet gehoord? Heeft u veel Koreaanse Saya aja drama orang gekeken? Indonesia tahu berita kemarin pagi. Berita Vertel. luar biasa. Indonesia, ja, ik hoor die bericht wat er gebeurt. Untung dia tahu. Katanya, cuma saya belum tahu berita karena sejak siang kemarin sampai malam sibuk dengan Natal Sion, jadi saya nggak tahu penyebabnya apa. Ja, ik weet de oorzaak nog niet. Het was gisteren hartstikke druk met de kerstviering met Sion. Tapi yang saya dengar katanya ada salah satu rumah di gedung itu yang buat petasan, Wat ik heb buat gehoord, mercon. Katanya saya nggak tahu. wat ik van horen zeggen, is een van die appartementen iemand die bezig om vuurwerk te maken. Kalau itu betul, Als dat waar is, sudah berapa tahun terakhir pemerintah Belanda melarang menyalakan petasan Natal tahun baru. al een paar jaar heeft
regering van Nederland eigenlijk verbieden om vuurwerk buiten di luar jam tertentu. Oh, jam tertentu aja. Dus buiten bepaalde tijd de vuurwerk aan te steken. Saudara, ketika kita hidup tidak menuruti hukum dan peraturan yang dibuat, Dus broeders en zusters, als wij leven maar niet willen volgen aan de wet of aan de regels die gemaakt zijn, peraturan hukum apa saja. maakt niks uit welke wet of regel dan ook. Saudara beli barang semurah apa yang elektronik, yang computerized, Welke spullen u koopt, elektronica of computer spullen, ada buku petunjuknya. daar heeft u zo'n handleiding, ja of nee? Betul? Klopt dat? Apa yang terjadi kalau saudara beli barang-barang itu apalagi yang mahal, tapi memakainya nggak seperti buku petunjuknya? Wat zal gebeuren als u misschien zelfs zo'n dure elektronica koopt, maar u gebruikt dat niet volgens die handleiding? Jadi apa barang itu? Wat wordt het met die spullen? Ini ngerepotin kita sendiri. Ja, dan krijgen we zelf problemen. Bisa beli tapi nggak bisa pakai dengan baik. We kunnen wel kopen, maar we kunnen het niet goed gebruiken. Nah, seperti ini kita belajar dalam hidup kita. Zo moeten we ook leren in ons leven. Ada berapa kata tadi? Hoeveel woorden zijn dat? Berapa? Pintar semua. Apa saja? Wel. Gampang dilakukan? Makkelijk Yang saja. Amin. apa saja? Jangan, gampang dilakukan. Ja, makkelijk om dat te doen. Saudara, jadi semua hal yang membuat kita tidak bisa mengalami perkara-perkara besar dari Tuhan, Dus broeder en zuster, alles wat wij eigenlijk die grote dingen niet kunnen meemaken van de Heer, karena kita tidak melakukan yang ya dan amin. dat komt omdat wij die ja en amen niet hebben gedaan. Kita lihat ayat ini, Yohanes 2 ayat 5. Laten we dit vers kijken, Johannes 2 vers 5. Kalau saudara kenal saya, Als u mij kent, pasti saudara akan ingat saya kalau bicara apa saja selalu mulai dengan di rumah atau keluarga. als ik spreek, begin ik altijd met in huis of bij het gezin. Ada? Nah, inilah mujizat yang pertama yang Tuhan Yesus buat. Dit is nou de eerste wonder die de Heer heeft gedaan. Di peristiwa apa? In welke gebeurtenis was het? Pernikahan. Bij een bruiloft. Kenapa dia membuat itu di pesta pernikahan? Waarom heeft hij die eerste wonder bij een bruiloft gedaan? Mujizat yang terakhir Yesus buat di peristiwa apa? Bij het laatste wonder, in welke gebeurtenis heeft de Heer gedaan? Cepat. Snel. Katanya Kristen lama. Oh, ngerti. Dit is Apa al- mujizat terakhir Tuhan Yesus buat? Wat is de laatste wonder Sebelum wat dia de Heer ditangkap, heeft dia gedaan? gini, disiksa. Voordat hij ja, Yang jelas. Tempel telinga. oh, die oren bij elkaar plaatsen. Saya salah. Nomor 2 sebelum terakhir. Nummer 2, voor laatste dan, dat bedoel ik. Ya, yang terakhir betul kuping. Ja, de laatste. Dat zijn echt geweldig. Enggak rugi saya nyong. Dan Elias apa jadi gembalanya ini harus Jumat ini. Dat is lief. Kedua sebelum terakhir. 2 de laatste. Of voorlaatste. Apa? Welke? Yang di rumah. Oh, Emang we kunnen gitu? die thuis zijn. Ayo mujizat kedua sebelum terakhir. Dus voorlaatste wonder wat de Heer Jezus heeft gedaan. Memberi makan 5.000 orang. Oh, kejauhan. Cuma depan itu. Dat is eerder. Ayo, Keringatnya menjadi darah. apanya? Keringat Tuhan Yesus pas berdoa. Lain, itu bukan mujizat, itu pergumulan. Sebelum itu, Is iets anders. Daarvoor. saya tunggu sampai ada yang jawab. Kalau nggak saya Ik zal wachten tot iemand dat Oba antwoordt. langsung berangkat ke satu kapal. Anders. Ayo, semua jawab. Nou, Ada lagi? iemand heeft dat bantu. Ayo. Nou, Untuk pohon arah, bukan mujizat itu marah itu, bukan. Bukan. dat is boos. Apa? Orang buta melihat, oh, belum, itu masih kejauhan di depan-depan itu. Berjalan di atas air. Jalan di atas air, oh, bukan. Kedua sebelum terakhir. Ayo cepetan. Ayo. Dus echt voorlaatste. Jangan, nggak bisa kamu. Ayo. Perempuan pendarahan yang Kondangan, kecil jurut gitu belum. Jurut itu jadinya. Ayo. Naik keledai, naik keledai. Naik dulu, bukan.
bukan mujizat itu. Of de ezel, de rescue wonder. Keledai muda itu. Bukan kalau dia apa? 502 ikan tuh coba depan itu. 502 ikan, bukan. Saya tunggu sampai ada yang bisa jawab. Nih, gak boleh lihat juga. Ini banyak Alkitab lagi. Cepetan. Bangkitin Lazarus. Nah itu loh, Pauline dapat hadiah. Beli sendiri. Lazarus bangkit. Lazarus is opgewekt. Lazarus dibangkitkan. Lazarus werd opgewekt. Mati berapa hari? Hoe lang was hij dood? 4. 4 dagen. Sudah busuk, sudah berair. Hij was al, ja, even. Maaf ya Tuhan, jangan tersinggung saya pakai istilah ini. Spijt me heer, ik gebruik deze uitdrukking. Kalau Papa di surga itu otak orang Tionghoa, Als bisnis. God in de hemel zijn hersenen net als de Chinezen, dus altijd maar met zaken bezig. Maka dia akan balik mujizat. Gak usah keluar sini aja. Udah apa-apa, duduk aja. Supaya tetap dengar firman. Ngerti nggak maksud saya saudara? Snap je wat ik bedoel? Kalau Papa di surga pakai otak bisnis, Als God in de hemel, Vader in de hemel, de business of zaken hersenen gebruikt, maka mujizat pertama harus Lazarus bangkit. dan moet de eerste wonder zou zijn, dat is dat Lazarus is opgewekt. Kenapa yuk? Waarom? Ayo, ini kayak nggak punya otak bisnis aja. Kenapa? Waarom is dat? Apa? Loh, orang bisnis yang perlu reklame, perlu iklan. Nou, Nah, business iya jawab gitu ya. Iya kenapa? Marketing. Iya, terus kenapa kalau mati dulu bisa tahu memang begitu maksudnya? Direkomendasikan. Apa? What? Direkomendasikan. Iya, karena mujizat Lazarus bangkit itu iklan yang hebat buat Tuhan Yesus. Maar om de doden Ja, op te toch, wekken, ja. dat is echt een geweldige reclame voor de Heer Jezus. Ja of nee? Loh iya atau tidak sih? Ja of nee? Itu kegemparannya luar biasa Dan itu. zou het echt groot nieuws geweest. Tapi mengapa Papa membuat mujizat skenario mujizat yang pertama Tuhan Yesus hanya di pesta pernikahan? Maar waarom heeft God de Vader de eerste wonder laten gebeuren met de Heer Jezus bij zo'n bruiloft? Ayo kita jawab. Untuk Laten we antwoorden. mendengar, melihat pesta pernikahan itu hal yang aneh atau biasa? Op zo'n bruiloft te kijken, is dat Ayo, nou biasa Pak. Biasa. nieuws of Bukan is hal dat yang gewoon? aneh buat kita. Het is toch geen nieuwe Tapi rare buat dingen. Papa itu luar biasa. Maar voor de Vader, dat is echt geweldig. Karena semua dimulai dari keluarga, saudara. Want alles begint bij het gezin. Tolong pintunya dibuka aja. Ini Bambang kok nggak masuk-masuk, kenapa itu? God bless de Bambang. Nah, buka pintunya supaya bisa dengar. Ya, ayo buka aja nggak apa-apa supaya bisa dengar ya. Bambang mana Bambang? Thuis Bambang. Oh, tidak ada. Nah, dari tadi masuk ke toilet lama sekali. Nggak mungkin nanti toiletnya banyak kok. Bang, tolong dipanggil. Suruh masuk. Iemand roept even door de Bambang. Ayo, mana dia? Tolong di WA. Even afsturen naar hem. Setelah minggu. Nggak mungkin setelah minggu. Setelah minggu kok. Sudah saya juga bisa keluar, ntar kamu gak balik lagi. Ya sudah dulu aja. Di WA aja, di WA. Mas ya. Gewoon Ingat stapje ya naar hem. saudara yang belum kenal saya harus tahu. Buat saya firman Tuhan itu paling penting. Ingat itu. Voor degene die mij nog niet kent, voor mij is het woord van de Heer is echt heel belangrijk. Oke. Saya lanjutkan. Ik ga verder. Segala sesuatu dimulai dari keluarga. Alles begint bij het gezin. Ketika Papa memulai sesuatu di bumi ini, Op het moment dat Vader iets begint hier op aarde, maka lembaga pertama yang dia buat adalah lembaga keluarga, pernikahan. en de eerste institutie die wat hij maakt, dat is het gezin. Maka itu setan gak suka dengan keluarga harmonis. En daarom houdt de duivel niet aan de goed gezin. Ingat itu. Moet niet herinneren. Setan tidak pernah memusuhi kebaktian minggu, kebaktian rumah tangga, sel grup. Setan gak pernah pusing.
Satan mag echt niet druk met de eredienst, met de bijbelstudie of wat dan ook. Tapi begitu setan tahu ada keluarga harmonis, di situ dia akan hancurkan. Maar zodra Satan weet dat een gezin een gelukkig gezin is, dan probeert hij dat kapot te maken. Maka itu mujizat pernikahan, mujizat rumah tangga, keharmonisan suami istri ada di ayat 5 Yohanes 2. En daarom, die harmonische gezinnen staat eigenlijk hier in Johannes 2 vers 5. Mari kita baca. Laten we samen lezen. Sudah ada yang WA Bambang, kenapa nggak masuk-masuk guys? Kenapa? Tanggung. Tanggung. Yang benar. Telepon dia. Papi cari. Wel gegeven. Udah? Yohanes 2 ayat yang kelima. Simpel sekali, sederhana sekali saudara. Johannes 2 vers 5 is echt heel simpel. Ya, dibaca. Zijn moeder zeide tot hen, die bediende, wat hij u ook zegt, doe dat. Simpel nggak ini? Is dat simpel of niet? Pokoknya kamu dapat perintah apa saja dari Yesus, lakukan. Dus welke opdracht je ook krijgt van die Jezus, doe gewoon. Nah ini mujizat. En dat is nou de wonder. Berarti Dat wil zeggen, pelayan-pelayan cuma berkata ya. dus de dienaar hoeft alleen maar ja te zeggen. Walaupun yang disuruh itu nggak masuk akal. Ook al wat gevraagd is, lijkt onmogelijk is. Bayangkan jamuan pesta begitu besar, siapkan anggur di tempat cuci kaki, itu kan nggak masuk akal. Terwijl voor zo'n grote feest en dan wij nog voorbereid met zo'n Tempat cuci kaki. kom om voeten te wassen. Loh, betul? Klopt dat? Kira-kira kalau saudara diundang pesta, orang terus tahu tempat minumannya dari situ, mau minum nggak? Ayo. Als u naar een feest gaat en u weet dat die drank wordt gemaakt met zo'n kom, wat denkt u dan? Kira-kira mau minum nggak kalau Wilt u tahu? nog drinken? Ja of nee? Saudara pasti nggak mau minum. U zult zeker niet willen drinken. Tapi di sinilah mujizat itu ada. Maar juist hier gebeurt die wonder. Saya ulangi lagi. Ik herhaal nog, maar Buka aja nggak apa-apa. Supaya nanti kalau ya Bambangnya belum ada jawaban. Oke ya. Saudara, maka itu hari ini siapa saja di antara kita yang sedang mengalami pintu yang tertutup, en daarom broeder en zuster, vandaag maakt niks uit wie van ons die gesloten deur aan het meemaken is. periksa diri saudara. Onderzoek uzelf. Kapan saudara menolak kata ya dalam hidupmu? Wanneer heeft u nou geweigerd dat woord ja in uw leven? Semua mujizat yang tercatat di dalam Alkitab Alle wonderen die genoteerd staan in de Bijbel, bukan karena doa puasa, bukan karena memberi persembahan, bukan karena doa pagi, doa malam, tidak. niet vanwege vasten of collecte brengen of avondgebed heeft gedaan. Nee, Hanya karena taat. dat alles alleen maar door gehoorzaam te zijn. Hanya karena taat. Alleen Saya door ulangi lagi. gehoorzaam te zijn. Periksa semua mujizat yang tercatat dari perjanjian lama sampai perjanjian baru. Onderzoek nou al die wonderen vanuit Oude Testament tot Nieuwe Testament. Ternyata hanya karena taat. Blijkbaar is dat alleen maar vanwege die gehoorzaamheid. Maka itu jangan, tolong dibuka pintunya, tolong dibuka. Ya, supaya kenapa? Udah pergi nggak? Oke, jadi supaya saudara dan saya jangan pernah melawan Tuhan lagi. Dus zodat u en ik, dat wij de Heer niet meer tegen gaan werken. Selalu berkata ya dan amin. Dat wij altijd ja en amen gaan Niko buka zeggen. saja nih. Supaya ada yang di situ bisa dengar. Maka katakan ini ya dan amin senantiasa. Dan moeten we dit zinnetje altijd zeggen. Ja en amen. Di situ kita akan melihat kuasa Tuhan bekerja dalam hidup kita. Daar zullen we de kracht van de Heer zien werken in ons leven. Buat saudara, ini bulan Desember berarti bulan Natal. Voor u, deze maand december is dus kerstmaand.
berapa macam mujizat yang Maria alami ketika Yesus mau lahir. Coba hitung berapa mujizat. Sort of wonder have Maria make for that Jezus was geboren. Mujizat nggak? Loh, mujizat nggak dia hamil sebelum menikah? Satu wonder dat zij zwanger had voordat zij ging trouwen. Ya. Loh, mujizat nggak, saya tanya kok itu? Ik vraag dat. Jangan ditutup pintunya, biarin. Jawab, mujizat atau tidak? Is dat een wonder ja of nee? Belum menikah bisa hamil. Nog niet getrouwd en toch zwanger raken. Oke, apalagi mujizat Wat yang nog lain? meer? Oh, silakan hitung, banyak sekali. Tel maar op, zijn er echt veel. Kita lihat mujizatnya Maria bisa alami. Lukas 1:38. Laten we kijken naar die wonder wat Maria heeft meegemaakt. Lucas 1 vers 38. Hebat sekali. Is echt buitengewoon. Memang di ayat di kata-kata Maria ini nggak ada kata ya dan amin. Inderdaad, in deze passage staat geen woord ja en amen. Tapi kita melihat ada ya dan amin dalam hidup Maria. Maar we zien wel 1:38. ja en amen in het leven van Maria. Silakan dibaca. En Maria zeide, zie, de dienstmaagd des Heren, mij geschieden naar uw woord. En de engel ging van haar heen. Tolong jawab. Jawaban ini enteng atau berat? Geef nou antwoord. Zo'n antwoord dat Maria geeft, is dat nou makkelijk of moeilijk? Ayo, Berat. apa beratnya? Waarom Jangan is dat ditutup. zo? Oi, heran saya. Niet dicht doen. Bandel sekali. Maaf. Tolong sampaikan pada Bambang, saya marah. Tadi malam dia sudah dengar saya marah dengan Jerry. Kenapa dia lakukan lagi? Terjemahkan. Ja, ik heb gisteren op Albos gesproken tegen Jerry en toch vandaag doet Bambang ook precies hetzelfde. Firman itu penting, saudara. Woord van de Heer is echt belangrijk, broeder en zuster. Segala sesuatu itu jadi karena firman. Alles is gebeurd alleen door het woord. Saya ulangi kemarahan saya kemarin. Ik herhaal gisteren mijn boosheid. Kalau saudara rajin melayani tapi nggak mendengar firman, lalu engkau jadi penjual bakso lebih berkenan di hadapan Tuhan. Als u ijverig bent om te dienen, maar u volgt woord van de Heer niet, dan is het beter om bazen te verkopen. Sampaikan Oke. Bambang ya, supaya tahu. Zeg dit ook tegen Bambang. Saya punya prinsip yang sangat tegas. Ik heb echt harde principe. Orang yang duitnya banyak nggak butuh firman nggak apa-apa. Rijke Itu enak di mensen, dunia. rijke mensen die misschien de Heer niet nodig hebben, ja, dat kan ik me voorstellen. Want zij hebben wel een goede leven misschien. Hidup sudah pas-pasan, Maar izin tinggal nggak punya, sombong sekali. Maar als je leven al zo moeilijk en je bent al zo trots, je hebt geen verblijf en toch zo trots op bent, Apapun alasannya, maakt niks uit kalau waarom. tadi Bambang saya datang ke sini lalu nggak dengar firman dan sengaja pas khotbah dia pergi, itu nggak masuk akal. Ngapain dia datang? Als hij hier kwam en toch weer naar huis zonder woord van de Heer te Ya mungkin dia harus pulang, ya saya nggak tahu kemana. weet ik niet. Tolong sampaikan. Waarom komt hij dan? Saya tidak bisa respect kepada orang yang aktif pelayanan tapi nggak suka firman. Saya nggak bisa respect. Ik kan niet iemand respecteren die wel ijverig in de bediening, maar niet woord van de Heer wil luisteren. Apalagi kalau saudara pelayanan ini cari-cari yang menguntungkan dan enak buat saudara. Laat staan als u alleen maar bediening kiezen die wel leuk of lekker voor u bent. Ingat ini, Luister dit. firman itu segala-galanya. Woord van de Heer is echt alles. Tuhan Yesus sudah berkata segala sesuatu dijadikan oleh firman. Yesus heeft zelf gezegd, alles is gemaakt door het woord. Yang ngikuti di rumah juga dengar prinsip ini. Ook voor degene die thuis is, luister deze principe. Jadi jawaban Maria ini luar biasa. Dus het antwoord van Maria is echt buitengewoon. Jelas ada ya dan amin di hidup Maria dengan dia mengatakan kalimat ini. Cepat jawab. Duidelijk toch, er is ja en amen in het leven van Maria door dit te zeggen. Jadilah padaku seperti yang kau katakan. Laat gebeuren zoals wat u heeft gezegd bij mij. Maria hidup wet is wet. Maria leeft zoals die wet is wet. Hukum itu hukum.
jadilah padaku seperti yang kau katakan. Het wet is wet bij het leven eigenlijk. Dus laat gebeuren zoals wat u wil. Karena aku ini hambamu. Want ik ben uw dienstmaagd. Ini luar biasa. En dit is echt bij het gehoor. Saya beri kesaksiannya. Ik heb een getuigenis. Visa saya Belanda itu habis 13 November yang lalu. Mijn visa om naar Nederland te komen is verlopen afgelopen 13 november. Nah, sejak awal Agustus saya sudah coba ngurus, saudara. Eigenlijk sinds begin augustus probeer ik al een nieuw visa dus te regelen. Ternyata 4 kedutaan besar Schengen saya coba tanya, nggak bisa kalau nggak ditaruh sebulan paspor itu. Blijkbaar bij 4 ambassades van Schengenlanden hebben we zo'n regel dat als je visa wil regelen, dan moet je wel je paspoort 1 maand lang bij hun houden. Lah saya ini tiap bulan pasti ke luar negeri jalan terus. En ik, elke maand ga ik altijd weer naar het buitenland. Bagaimana ini bisa dapat ini? Hoe moet ik dit dan regelen? Nah, saya tidak bisa membatalkan jadwal yang sudah ada. En ik kan al mijn planning niet cancelen. September sudah habis, Oktober habis. September is Bagaimana? verlopen, oktober is verlopen. En dan denk je van, ja, Saya minta hoe moet dit? tolong kepada banyak orang yang tahu, coba tanya kedutaan mana yang bisa terima. En ik vraag mensen die wel weten van, ja, welke ambassade nou die dat wel willen behandelen. Nah, rata-rata pertanyaan mereka itu sama. Jadi Bapak bisa taruh paspor berapa lama? En de meeste antwoord krijgen we van, ja, hoe lang kunt u dat uw paspoort bij ons houden? Rata-rata jawabannya paling tidak 8 hari kerja. En wordt altijd gezegd, minstens toch 8 werkdagen moeten we uw paspoort inhouden. Waduh, saya nggak ada 8 hari kerja diam di Indonesia, nggak ada kerja, muter terus. En ik heb die 8 werkdagen, die heb ik niet, want ik ga altijd maar weer naar buitenland met bediening. Makin dekat, makin dekat, makin dekat. En dan steeds dichterbij. Maka saya hanya punya waktu 3 hari palang. En toen had ik alleen maar 3 dagen. Kami landing suami istri dari Israel tanggal 18 November. Wij komen aan, ik en mijn vrouw vanuit Israël op 18 november. 21 November malam harus berangkat ke Amsterdam. En 21 november avond moeten we weer vliegen naar Amsterdam. Mungkin nggak itu terjadi. Is dat nou mogelijk Coba om die tanya visa te teman-teman keluarga saudara yang pernah ngurus visa Schengen, bisa nggak cuma 3 hari ditaruh paspor itu? Vraag maar aan die kennissen die Schengenlanden ooit geregeld. 3 Apa? dagen. Saya 1 hari. Kapan? Wanneer? Ya dulu. Oh dulu. Vroeger. Yo, zamannya sopo itu Wak. Dulu. Dat is Ya kalau vroeger. dulu sih bisa aja. Vroeger was het veel makkelijker. Ya, saudara. Akhirnya Swiss yang mau terima. Kedutaan Eindelijk Swiss. Zwitserland die dat wel willen accepteren. Tapi jam 2 kantor tutup, kantor visa itu bagian visa. Maar om 2 uur is de kantoor al gesloten, die visa-regel. Nah, jadwal pesawat kami landing dari Israel itu jam 1 siang tanggal 18. En wij komen aan dus vanuit Israël om 1 uur op die 18e november. Bersyukur istri saya memberi saya dorongan, coba saja. En Ya. beste heer, mijn vrouw heeft mij gewoon gepusht om toch te proberen. Jadi saya bilang kalau gitu saya turun dulu, nggak nunggu kalian kan rombongan kami. Supaya saya bisa selesai imigrasi Indonesia, langsung saya minta Gojek untuk bawa ke kedutaan Swiss dari airport itu. Dus ik zei tegen de hele groep van, ik ga alvast snel naar buiten, want ik moet meteen met Gojek dus meteen naar de ambassade van Zwitserland. Ketika semua rombongan selesai, ya ambil barang-barang, baru dapat kabar dari Gojek ini bilang sudah tutup Pak. Lah, En toen die groep klaar met koffers halen en dan horen ze het bericht van dat die ambassade is al gesloten. lalu petugasnya yang mau nolong saya, Pak, dicoba Pak ya, tapi nggak jamin karena berarti paspor Bapak masuknya baru tanggal 19. Rasanya mustahil selesai tanggal 21. Bapak berangkat malam. En degene die die mij helpt, zei van ja, we zullen wel proberen, maar ja, het is eigenlijk onmogelijk
Maar we doen het toch, want we moeten dus op 21 november avond al vertrekken. Kepada petugas itu saya bilang begini, En tegen die man zei ik, coba saja. probeer dan maar. Tapi kepada Tuhan saya berkata, Maar aan de Heer zeg ik, Papa, saya ke Eropa bukan jalan-jalan, bukan turus, bukan belanja, bukan apa-apa. Tapi Pada- melakukan apa yang Tuhan mau. ik ga naar Europa niet om te gaan shoppen of plezier of wat dan ook. Maar ik ga naar Europa om uw wil te doen. Nah, pihak travel agent yang ngurus tiket saya, En die travel agent die mijn ticket regelen, pokoknya seminggu sebelum tanggal 21 dia itu bilang, dus een week voor 21 zei hij, kalau ini di cancel, als ik de ticket Ja. ga cancelen, maka potongannya tidak mahal kalau sampai nggak dapat visa tanggal 21. dan is het de geld wat ingehouden is niet veel als u die visa dus niet krijgt op 21. Nah, terus saya tanya balik kepada dia, En toen vroeg ik terug naar hem, kalau saya dapat visa dan ini di cancel, jamin nggak dapat tiket? als ik deze ga cancelen en toch krijg ik wel die visa, heb ik wel garantie om een nieuwe ticket te krijgen. Wah, itu nggak jamin katanya. Oh, dan kan ik die garantie niet geven. Zei Karena hij. gua sesong bukan, November Desember ini. Want november, december, dat is de high season. Ya sudah jangan dibatalin kalau gitu, saya bagaimana enaknya? Dus ik zei, nee, dan mag je die ticket niet cancelen. Ayo, kira-kira kalau saudara jadi saya, apa yang dilakukan? Wat zou u doen als u in mijn plaats? Ayo cepetan. Pusing. Hoofdpijn. Pusing, berobat, gampang. Dus medicijnen voor. Tidur. Wih keren Ivon, coba aja, betul? Mau berani ngalamin? Gewoon proberen. Saudara, saya bilang sudahlah, santai saja. En ik zei alleen maar, nou, doe gewoon rustig. Kuncinya cuma satu, De steun is alleen maar één. mau rugi atau tidak. Wilt u wel verlies leiden, ja of nee? Seringkali banyak orang bimbang begini begitu karena nggak mau rugi. Vele mensen gaan altijd maar twijfelen, zo en zo, omdat zij geen verlies willen draaien. Bagaimana nanti ini? Hoe moet dat dan straks? Ayo, siapa yang hobinya belanja tapi nggak mau bayar bagasi lebihnya? Capek itu. Wie houdt om gaan shoppen, maar die overbagage niet wil betalen. Betul nggak? Nah, Betul. saya bilang kepada travel agent ini, En ik zei tegen deze travel agent, ya sudah, kalau sampai hari tanggal 21 ternyata nggak dapat visa, ya tiket ini hangus. Saya beli lagi kalau dapat, kenapa tidak? dus ja, laat me als op 21 ik de visa niet krijg, dan jammer met de ticket, dan koop ik maar de nieuwe als ik toch de visa krijg. Nah, tanggal 19 November saya harus pulang ke Papua ngantar istri saya. Op 19 november moet ik weer terug gaan naar Papua om mijn vrouw te brengen. 21 November pagi jam 5 saya berangkat dari Nabire ke Jakarta. 21 november in de 5 uur in de ochtend vlieg ik terug naar Jakarta. Ya, semuanya tanya, jadi berangkat nggak? En iedereen vroeg mij, gaat u nog vliegen? Ya saya nggak mau sombong, yang kita lihat nanti. Karena belum ada visa. En ik kan niet anders zijn dan, we zien wel straks. Tapi Ik saya heb tetap nog geen berangkat. visa. Maar ik vertrok toch. Begitu landing di Jakarta jam 12 lebih, Toen ik dus aankwam in Jakarta om 12 uur, iets over 12, saya buka HP saya. ik open mijn handphone. Yang pertama masuk visa Swiss keluar jam 11 tadi. De eerste wat ik maar schijn, de visa is om 11 uur al uitgegeven. Bayangkan sudah. Kunt u dat voorstellen? Harus saya siap-siap semuanya untuk malamnya itu berangkat. Pas daarna ga ik echt alles voorbereiden voor die vertrek die avond. Ini baru salah satu dari sekian banyak hal yang saya alami hebatnya Papa di surga. Dit is een van vele dingen die ik heb meegemaakt hoe geweldig onze vader is. Maka itu belajarlah bisa berkata ya dan amin. En daarom proberen nog te leren om te kunnen zeggen ja en amen. Karena kalau kita bisa selalu berkata ya dan amin, Want als wij dat altijd kunnen zeggen ja en amen, saudara kita nggak usah takut dalam hidup ini. dan hoeven we niet bang te zijn in dit leven. Amin. Amen. Luar biasa bukan? Het is toch geweldig? Ya, walaupun visa Schengen ini saya cuma dapat 3 bulan. Iya, 2 bulan. Al krijg ik deze visa voor Schengen alleen maar voor 2 maanden. Selama 2 bulan. Saya visa itu 25 Februari.
September, November, 3 ya. Toch 3 maanden. Ja. Jadi saya masih bisa pakai untuk akhir Januari saya ke Belanda lagi. Dus ik kan het nog gebruiken om eind januari weer terug te komen in Nederland. Karena 25 Januari ulang tahun Sion. 25 januari zullen we verjaardag van Sion. Yang mau datang ayo datang, nggak mau datang nggak usah datang. Voor degenen die willen komen, zijn je welkom. Degenen die niet willen komen, ja, hoeft niet. Ngerti? Snap je? Enak nggak hidup seperti ini, saudara? Is toch leuk om zo'n leven te hebben, ja of niet? Apa saja yang Yesus katakan, kerjakan itu. Alles wat hier Jezus heeft gezegd, doe dat gewoon. Inilah wet Islam. Dat is nou wet Islam. Jadi mujizat bukan karena doa puasa, Dus wonder gebeurt niet door die gebed, vaste gebed. bukan dengan aktivitas rohani kita yang lain-lain, Niet door alle ja, activiteiten van ons, andere activiteiten van tapi ons. karena ya dan amin tadi. Maar door die ja en amen. Sorry. Tadi saya tanya gampang nggak? Nogmaals vraag ik u. Is dat Apa salah makkelijk of moeilijk? Apa salah jawab? Maka itu periksa suami istri. En daarom onderzoek nou man en vrouw. Apa yang belum kita lakukan, apa yang dia suruhkan. Wat wij nog niet hebben gedaan, wat de Heer die opdracht ons heeft gegeven. Ayo kita lakukan hari ini. Laten we dan vandaag wel doen. Lakukan doa Tuhan Yesus. Doe gewoon gebed van Heer Jezus. Bukan kehendakku Bapa, tapi kehendakmu jadilah. Niet mijn wil, Vader, maar uw wil. Precies. Itu luar biasa hidup seperti ini, saudara. Het is echt zo buitengewoon zo'n leven. Maka itu wakword, ya kata Sandi, En daarom is het wachtwoord untuk bisa menikmati semua yang Bapa punya, om te kunnen genieten alles wat de Heer of de Vader heeft. itu tadi ya dan amin ini. Dat is die ja en amen. Nggak ada yang lain-lain lagi. Er is geen andere. Wah, kalau bisa hidup seperti ini, hidup ini luar biasa. Als wij zo kunnen leven, dan is ons leven zo geweldig. Saya pernah sharing ini kalimat terakhir yang di Lukas 1:38. Ik heb ooit dit gedeeld van de laatste woordje in Lucas 1 vers 38. Coba, kalimat apa? Welke zinnetje? Baca. Kalimat apa terakhir? Ini lucu sekali. Satu kali Roh Kudus tanya, Daniel, perlu nggak sih ditulis kalimat ini? Hele Kees heeft mij ooit gevraagd van Daniel, is dat nou echt nodig om dit zinnetje daar te noteren? Saya punya jawaban, tapi saya nggak mau ngomong sebelum saudara jawab. Kalau saudara berkata penting nggak? Lalu malaikat itu meninggalkan Maria. Dat woord. En de engel ging van Maria heen. Is dat nou echt noodzakelijk? Perlu ditulis nggak? Is dat nou noodzakelijk om dat te noteren? Karena buat kita semua harus ingat. Matius 5:18 berkata, langit dan bumi sebesar itu bisa hilang, tapi satu titik dari Taurat ini, dari firman nggak bisa hilang. Waarin Mattheus 5 vers 18 staat, hemel en aarde kan weg, maar één puntje van het woord van de Heer mag niet weg. Maaf kalau saya salah, 17-18 adalah salah satunya Matius 5. In ieder geval Mattheus 5, ik weet niet welke vers 7 of 18. Nah, sejak saya mengerti ayat itu, Sinds ik dat vers begrijp, maka saya selalu memperhatikan kata per kata dari firman Tuhan. dan lees ik altijd woord per woord van woord van de Heer. Bahkan sampai titik, koma, tanda tanya, tanda baca, tanda seru, semuanya punya arti. Zelfs tot het puntje, komma, al die leesteken, alles heeft betekenis. Apalagi kalimat sepanjang ini. Lalu malaikat itu meninggalkan dia. And the angel came van haar heen. Penting nggak itu ditulis? Cepat Het is jawab. wel belangrijk om dat zinnetje te Penting tidak? noteren. Tidak. Nee. Gini masalahnya. Lah ngapain Maria nungguin sampai ngapain Gabriel menungguin sampai Maria melahirkan? Apa nggak ada kerjaan lain? Waarvoor moet Gabriel nog Loh, wachten tot ngerti nggak? Maria kan bevallen? Loh, Heeft vertel Gabriel geen andere dingen te doen? 9 bulan 10 hari loh. 9 dagen. Kemana-mana Maria pergi, Gabriel ikut. Waar Maria heen gaat, dan moet Gabriel haar ook volgen. Loh, penting nggak? Maka itu saya tanya. Is dat nou belangrijk? Daarom vroeg ik u. Ya, saya bilang ya pasti langsung pergi dong, Tuhan ngapain? Saya tegen hem, dan niet. Natuurlijk gaat hij meteen weg. Coba kalau saudara jadi Maria diikuti terus selisih gak sih? Als u als Maria zou zijn en dan Betul nggak? Gabriel volgt u, dan voelt u toch ook niet Is er ngomong apa? gemaakt. Dijagain dan apa jagain ah?
Serius saudara? Serius. Ngapain ditulis? Karena semua kita tahu Gabriel pasti langsung pergi karena kerjaannya masih banyak. Dus weet het zeker dat Gabriel gaat sowieso zeker weg, want hij heeft nog veel andere dingen te doen. Ternyata bukan itu jawabannya. Maar dat is niet de antwoord. Saya tanya, lalu kenapa ditulis firman ini? En dan vraag ik dus aan de Heer, waarom dan moet dit genoteerd? Ternyata begini Roh Kudus ngajarin saya sampai kaget juga. En zo heeft Heilige Geest mij geleerd. Dat ik Ternyata, verspreek. ternyata Gabriel itu mikir, kalau aku Maria, aku nggak mau jawab begitu. Blijkbaar Gabriel denkt, als ik Maria zou zijn, dan wil ik niet zo'n antwoord geven. Kenapa Gabriel jawab kalau aku Maria nggak mau menjawab? Gabriel Bukan cuma Maria zou zijn, mati, saudara. Macam. Wat Di zou dat macam gebeuren batu, zijn? bukan ada Ja, apa-apa. Ingat itu. dan zal hij dood worden gestenigd toen de tijd. Ngeri. Het is echt heel erg. Maka itu Gabriel mikir, En daarom denkt Gabriel van, lebih baik aku cepat pergi sebelum dia berubah pikiran. ik kan beter snel weggaan, zodat Maria Biasa bukan Hebat sekali. is zo buitengewoon. Maka itu saudara, pertama kali Roh Kudus ngajar saya, kalau saya jadi Maria, Tuhan tahu saya pasti nurut. En daarom heeft Heilige Geest mij geleerd, als ik Maria zou zijn, de Heer weet dat ik dus moet volgen. Tapi saya minta dua syarat kepada Tuhan. Maar ik heb wel gevraagd 2 voorwaarden aan de Nah, Heer. tolong ya setelah saudara dengar, kalau saya Maria, jawabannya ini, Dus als ik Maria zou zijn, dan is die antwoord is, belum menikah. Vader, ik ben bereid om zwanger te raken voordat ik getrouwd ben. Nomor 1, De eerste. beritahu Yusuf tunangan saya. Geef dan aan Jozef, mijn verloofde. Coba saya pakai istilah ini ya, jangan tersinggung. Ik gebruik deze uitdrukkingen. Segoblok-gobloknya Yusuf, cowok goblok. Hoe dom Jozef ook zou zijn, Nggak rangkul, nggak cium, hamil pacarnya. Ayo mikir. hij heeft zijn verloofde nooit Ayo kira-kira aangeraakt en Yusuf toch model zwanger kita. raakt. Als wij Jozef zouden zijn, Tanya cepetan jawab. Tinggalin. Iya. Aku nggak ngapa-ngapa. dan Loh, iya atau tidak? ja, toch? Maka itu inilah cara belajar firman Tuhan pakai logika anak-anak. Dit is een manier om woord van de Heer te leren. Je moet logica van kinderen Jangan gebruiken. pakai logika teolog, makin mumet firman itu. Niet met theologische verklaringen, dan wordt u alleen maar hoofdpijn. Dan papa nurutin, malaikat yang beritahu Yusuf bukan sok. En Dalam mimpi vader, loh. en vader geeft, doet dat, want de Heer vertelt Jozef in zijn droom. Nanti baca Matius 1. Lees gewoon in Mattheus 1. Jadi suatu malam Yusuf mimpi, Tuhan berkata kamu harus terima istrimu ini karena dia hamil dari Roh Kudus. Vanavond krijgt Jozef dus zo'n droom van de Heer. En de Heer zegt tegen hem, je moet wel Maria accepteren als je vrouw, want zij is zwanger door de Heilige Nah, Geest. saya jadi Yusuf waktu itu. En ik als Jozef toen de tijd, Bisa mikir gini nggak? kan ik toch zo opdenken. Oh, aku mimpi karena kekenyangan. Ja, ik ben die droom alleen Ngerti nggak omdat ik maksudnya? verzadigd ben. Betul? Klopt dat? Jadi artinya kalau Yusuf begitu dia terima nggak? Wet is wet tadi dari Tuhan. Dat wil zeggen, heeft Jozef dus die wet is wet van de Heer wel accepteren, ja of niet? Ayo jujur mau terima nggak? Hanya Ja, karena ja. mimpi. Accepteren alleen maar vanwege die droom. Masih banyak cewek lain ngapain? Zeker nog vele andere vrouwen, waarom dan? Maka itu persyaratan saya pertama, saya minta Bapak beritahu Yusuf jangan buang saya. En daarom de eerste voorwaarde was, vertel dat ook aan Jozef, zodat Jozef mij niet achterlaat. Nah, yang kedua ini Tuhan nggak bisa melakukan. En deze tweede kan de Heer niet doen. Saya bilang Tuhan saya siap hamil tapi saya nggak mau perut kelihatan besar. Ik zei tegen de Heer, ik wil wel zwanger raken, maar ik wil niet dat mijn buik groter wordt. Ya kan saya bilang itu kalau saya ini Maria itu saya. Ik zei dit, omdat, ja, alleen maar als Maria, als ik Maria zou zijn, Saya minta dua syarat. dan heb ik die 2 voorwaarden Kalau gevraagd. saudara Maria, syarat siapa? Cepat Als ik Maria zou zijn, welke voorwaarden vragen we aan de Heer? Tuhan tahu saudara taat. Ya, amin. De Heer weet wel dat u altijd gehoorzaam bent, dat u altijd ja en amen zegt. Kira-kira perlu syarat nggak saudara?
Risikonya besar Kijk loh. u dat twee Betul, voorwaarden, kijk u dat mati. die voorwaarden, want die risico is echt groot. Doodgestegen. Ya jawab sendiri ya nanti. Nou, dan moet u maar zelf Yang di maken. rumah juga jawab diri sendiri. Of voor degene die thuis is. Karena kalau saya gunjoran jawab satu-satu sih nggak berangkat ini. Maar als ik moet wachten, dan duurt het te lang. Ini loh, Maria itu luar biasa. Dit is zo, Maria is echt. Maka itu arti kata Maria taat. Daarom betekenis van wat Maria is gehoorzaam. Kalau ada perempuan berani pakai nama Maria tapi 12, tidak apa-apa sudah gini. Namanya boy nggak datang. Ada yang lain. Loh, kalau sampai ada perempuan berani pakai nama Maria tapi Als 12, nggak als er perlu. een vrouw die wel die naam Maria wil dragen, maar niet wil volgen wat de Heer zegt, Keras kepala. altijd koppen, Ganti Mario namanya. dan moet je maar een naam van nama Mario. Berani pakai nama Maria 12 kayak begitu. Wah. Durf om die naam Maria te dragen, maar je bent zo koppen. Jadi ganti apa tadi? Dan cuma naam Maria. Kenapa mati? Jelas ya? Duidelijk hè? Meninggalkan tahun 2024, Dat wij 2024 gaan verlaten, modalnya cuma 2. hebben we alleen maar twee. Modalnya apa ya? Wat wij nodig hebben, zijn er alleen maar twee. Apa dan apa tadi? Welke zijn er? Ya dan amin. Ja en amen. Maka kita memasuki 2025 Dan gaan we straks 2025 binnen gaan dan seterusnya, en verder. maka kita akan lihat pintu-pintu yang tertutup terbuka dalam hidup ini. Dan zullen we zien dat al die gesloten deuren gaan geopend worden voor ons. Cuma ngomong ya dan amin. Alleen maar door te zeggen ja en amen. Papa senang mendengar kita mengatakan kalimat ini. Vader is blij om te horen dat wij dit zinnetje zeggen. Haleluya. Halleluja. Coba jawil kiri kanan. Kamu Maria atau Mario? Laat even zeggen, Maria of Mario. Haleluya. Halleluja. Surga terbuka. Helemaal is open.